Azul fell-awen, ass-agi, tasegwilt-agi n TQ5 ur d-tili ara deg yiḍ. Tasegwilt ad ken-isferḥen aṭas, aṭas. Iwacu? Axaṭer timlilit ad tili d yiwen n ulemẓi, 25 iseggasen di leɛmer-is, d anelmad deg uɣerbaz unnig n taselkimt, neɣ ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, École supérieure d'informatique i yellan akka di Lḥarac di Lezzayer. Ass-agi, iḍelli i yekfa taɣuri-ines, i wakken ad yesɛu adiplum n ujnyur, agerdas n ujnyur n taselkimt. Annect-agi, nefreḥ yis-s, meɛna tura nefreḥ ugar d acu i d-yewwi usenfar, ɣef wacu i d-yewwi usenfar n taggara n tɣuri-ines, le projet de fin d'études. Icudd ɣer teqbaylit, tutlayt taqbaylit. Ihi, iḍelli, aṭas i yessefreḥ. Aẓeṭṭa n tmetti iṭṭerḍeq s lferḥ, aṭas n Yiqbayliyen i iferḥen. Ad ɣ-t-id-yessefhem netta s yiman-is, ad nruḥ ɣur-s ad s-nini azul fell-ak a Kamal. Azul a Dda Racid, azul akk i wigad i ɣ-d-ittwalin, tanemmirt ɣef tinnubga-nwen. Aseqsi kan amezwaru, bac ad k-issinen wigad-agi i ɣ-d-ittwalin, d anwa-t Mustafa Kamal? Mustafa Kamal, nekk d anelmad n tsenselkimt, d'informatique, deg uɣerbaz unnig n tsenselkimt, l'École nationale supérieure d'informatique, tella di Lḥarac, di Lezzayer tamaneɣt. Aql-i xedmeɣ asenfar yeɛnan aɛqal n taɣect i teqbaylit. D annect-nni i d aɣ-d-iwwin ɣer dagi. Aɛqal n taɣect, ayen i neqqar s tefransist la reconnaissance vocale, tigzi n tmacint, l'intelligence artificielle, d imeslayen ad d-walim akka di tesgilt-agi ad nawi nekk d Kamal, Mustafa Kamal. Aseqsi amezwaru, a Kamal. Akka i t-id-tsammeḍ, ussan-a kan i d-iffeɣ akka, ussan-agi yessefraḥen, d akken tessuliḍ lqerra-k s usenfar-agi icudden ɣer taɣult i neqqar akka s teqbaylit tasnilest tasenselkimt neɣ s tefransist l'informatique linguistique. Neẓra belli taɣult-a mačči d ayen isehlen, tewɛer maḍi. D acu i yewwin Kamal ɣer wannect-a? Acu i yi-d-yewwin s asenfar am wagi? Mačči d ṛṛay i ṭṭfeɣ ɣef yiwet n tikkelt. Yufa-d lḥal acḥal ayagi, acḥal iseggasen ayagi i ttabaɛeɣ acu akk i xeddmen Iqbayliyen, iwiziwen iqbayliyen deg isenfaren irkelli n Mozilla, ama di Common Voice neɣ di Sentence Collector. Nekkini s yiman-iw ttikkiɣ, ma yili yesɛed-iyi lḥal, ttikkiɣ. Syin ttabaɛeɣ win illan deffir irkelli isenfaren-agi, d Mass Muḥend Belqasem, iwumi ttakeɣ azul tura akkagi. Ttabaɛeɣ irkelli acu ixeddem, acu d-iqqar, amek i d-issawal i yimdanen i wakken ad ttikkin deg isenfaren-agi. U abeɛda isem-is, ur iwɛer ara i umdan akkagi ad ittekki deg isenfaren-agi. Ur iwɛer ara i walbaɛḍ ad d-yawi ayen umi yezmer. Nekkini bdiɣ akkenni, ttekkayeɣ irkelli, ttwaliɣ akk acu ixeddem, ttabaɛeɣ isaragen-is. Syin, asmi i d-iwweḍ lawan ad ferneɣ asenfar ara xedmeɣ di taggara n tɣuri, le PFE, le projet de fin d'études, nniɣ-as acimi ur xeddmeɣ ara asenfar ara yessemlilen gar wayen akka i xeddmen irkelli iwiziwen-agi n Common Voice, Sentence Collector neɣ n Tatoeba. Nniɣ-as acimi ur xeddmeɣ ara asenfar ara yessemlilen gar yisenfaren-agi yellan akked wayen ɣriɣ di l'ESI. Syin ssawleɣ-as, uriɣ-as, nniɣ-as ma yella kra isenfaren yellan deg wannect-a, uɣal nemmeslay, nqeṣṣer nekk yid-s, yenna-yi-d acu yellan, acu isenfaren i izemren ad ttwaxdamen tura, acu wigad ay yettwaxdamen sya ar zdat, neɣ wigad ay yettwaxdamen s leɛḍil. Syin, fkiɣ-as akud, kra wagguren akkenni, yeɛni, iḍul cwiṭ wawal, yeɛni, amek armi nemsefham ad nexdem asenfar-agi. Yuɣ lḥal, ldint-d tewwura, dayen, uɣal ṭṭfeɣ-t, asenfar-agi. Ɣas akken iwɛer, daɣen-nni, mačči d ayen yettwaxdamen yakan, ma tmuqleḍ ayen yettwaxdamen di teqbaylit s waṭas, tasekla neɣ d anadi di tmetti taqbaylit, ad hedreɣ yeɛni ɣef teqbaylit. Ma tmuqleḍ ayen ixeddim akk neɣ anadi yettwaxdamen, ad tafeḍ s waṭas di tsekla, neɣ ad tafeḍ deg isefra, ad tafeḍ di tmetti amek i tettwaxdam, neɣ ahat di tdamsa n tmurt taqbaylit amek i tettili zik. Dɣa, asmi i d-nnulfan akk isenfaren-agi icudden ɣer Mozilla, yettma d abrid amaynut, mačči d ayen illan yakan. Nniɣ-as daɣen nekkini teɛna-yi temsalt, axaṭer d annect-nni i qqareɣ. Dɣa, uriɣ-as, nqeṣṣer acḥal d abrid, nehḍer, nmuqel akk amek, armi d asmi i d-nefren asenfar-agi. Dɣa, bdiɣ xeddmeɣ. D acu i iweɛren deg-s? D ayen akka i d-nniɣ tura, d ayen ur nettwaxdam ara di teqbaylit, yettma akken kan nebda di leqdic-agi. D acu kan, nessaram ahat, ɣas ur d-newwi ara aṭas, izmer ad nefk tikti i yinelmaden i d-itteddun sya ar zdat, neɣ xas ma mačči d inelmaden, ad xedmen ayen umi zemren, ad xedmen ugar n wayen yettwaxdamen yakan. Hata wamek. Tanemmirt, tanemmirt, Kamal. Teslam di tiɣri n Kamal, wen-d-iqqar, ay inelmaden n tsenselkimt neɣ électronique iqbayliyen, ma tebɣam ad txedmem ɣef lecɣal-agi, mačči d ayen iweɛren, atan gma-tneɣ Kamal yenǧer-d abrid, deg-s ad teččem taxwist-nwen, acku ad d-tawim akerdas-nwen, l'informatique, deg-s ɛni ad teččem taqbaylit-nwen. Kan, allalen-agi neɣ ifecka-agi, i mu neqqar Common Voice, Tatoeba akked Sentence Collector, d ifecka i tessexdam tkebbanit Mozilla. U twalam-d TQ5 truḥ, tesqerreb iman-is ar sin imḍebbren n tkebbanit-agi n Mozilla Unity di Fransa, Alexandre Lissy Mutakazul, daɣen yella daɣen yiwen d amarikani, win i yesselḥayen ayen umi neqqar asideg. Tsurfem ɣer Fransa tagnit, mi d-xedmeɣ tasgilt akked Jeff Beatty, yellan d amḍebber n usideg di Mozilla. Nniɣ-d amsideg, mačči d amsideg, asideg. Asideg, c'est la localisation, amsideg, le localisateur. Ihi, annect-agi yexdem fell-asen Kamal. Akken daɣen Kamal yedder-d yiwen n yisem, ccan-is meqqer, akked Muḥend Ubelqasem, d netta i yellan gar wigad i yesselḥan asenfar-agi n tɣuri n gma-tneɣ Kamal. Imi a Kamal, ihi, teddreḍ-d awal-agi n aɛqal n tuɣac neɣ la reconnaissance vocale, i wacu, deg wacu ad sxedmen akka yimdanen n menwala akkaki aɛqal n tuɣac, n taɣect? Deg wacu? Ad d-mmeslayeɣ ɣef uɛqal n taɣect, d acu-t, syin ad d-iniɣ d acu ideg i t-sseqdacen yimdanen, yettma imdanen, yettma amdan menwala, menwala deg wacu ara t-yessexdem. Netta aɛqal n taɣect, s trumit la reconnaissance vocale, s l'anglais qqaren-as speech recognition. D amek ara tessiwḍeḍ aselkim, l'ordinateur, ad yeɛqel acu i d-iqqar umdan. Ayagi nettwali-t irkelli di tilifunat-nneɣ, am Google Assistant, neɣ nettwali-t di Cortana, ideg ara s-temmeslayeḍ i tilifun, s waṭas tilifun i nesseqdac. Ad s-temmeslayeḍ i tilifun, ad d-yaru ayen akken i s-tenniḍ, ad t-id-yaru. Ur teḥwaǧeḍ ara ad taruḍ keččini s unasiw, s le clavier. Tsemma ad as-temmeslayeḍ kan, ad d-yaru ayen akkenni i d as-tenniḍ. D acu kan, ccɣel-agi yettili kan di tutlayin, abeɛda di tutlayin nniḍen, abeɛda tutlayin timeqqranin itsemma, am trumit, taglizit, talalmanit. Nekni nebɣa ad t-nexdem di teqbaylit. Itsemma taqbaylit, nebɣa ad s-d-nawi daɣen amkan-is deg isenfaren am wigi. Syin, deg wacu ideg i yezmer umdan menwala ad isseqdec ccɣel am wagi, izmer, tsemma amedya amecṭuḥ yerkelli d anadi. Amdan ma faweḍ ad inadi, itsemma ad yaru ayen i yebɣa ad inadi, izmer kan ad as-ihḍer i tilifun-ines neɣ i uselkim-ines, dɣa aselkim-nni ad inadi s yiman-is ayen akkenni i d as-d-inna umdan-nni. Syin d afella, izmer lḥal ad ilint tɣawsiwin akkagi, tiɣawsiwin n wexxam, tsemma d afurnu, neɣ d afrijider, neɣ d ṭunubil, ideg ara s-temmeslayeḍ, ad texdem kra n ccɣel. Itsemma des fonctionnalités zemrent ad lḥunt sur commande. D kečč i asent-temmeslayeḍ, ma faweḍ ad tettekkiḍ di tqeffalin, neɣ hata wacu i zemren ad ilin aṭas, itsemma n yeḥricen ideg i tzemreḍ ad tesqedceḍ aɛqal n taɣect. Tzemreḍ ad, nezmer ad d-nini daɣen di la sécurité, tzemreḍ anda tɛeqleḍ taɣect n walbaɛḍ, akka teẓreḍ belli d netta. Itsemma c'est le verrouillage par, le déverrouillage par détection de voix. Dagi, ma tɛeqleḍ taɣect n umdan, ad teẓreḍ d akken d netta, ma faweḍ ad d-isekcem awal uffir neɣ le mot de passe. Ɣef annect-a, akken ad d-iniɣ d akken aɛqal n taɣect tzemreḍ ad t-tesqedceḍ deg waṭas n yeḥricen n tudert akkagi, itsemma d ayen ay yessexdem umdan menwala, mačči kan itsemma d win iɣran l'informatique neɣ win iɣran tasenselkimt neɣ amusnaw kan. Hata wamek. Tanemmirt a Kamal ɣef usegzi-agi, ɣef usefhem-agi. Aseqsi d-iteddun d akken wissen ahat ma yella aɛqal n taɣect, aɛqal n taɣect, icudd ɣer wayen imu neqqar tigzi n tmacint neɣ l'intelligence artificielle. Yella wayen yellan gar-asen, neɣ wa yessexdam wa? Mačči bessif, hein, pas forcément. Itsemma tigzi n tmacint d ayen umi qqaren machine learning s teglizit. L'apprentissage automatique s trumit. Mačči bessif aɛqal n taɣect ad yili s tegzi n tmacint, mačči bessif ad yili s machine learning. D acu kan deg usenfar-agi, yeɛni, i xedmeɣ nekk, d ṣṣeḥ d tidet, yettwaxdam s tigzi n tmacint. D acu kan deg wayen iɛeddan neɣ akken yettwaxdem di tutlayin nniḍen, aɛqal n taɣect yezmer ad yettwaxdem s wallalen nniḍen, neɣ s d'autres procédés, d'autres techniques, d'autres méthodes. Am akken yezmer ad yettwaxdam s machine learning, deg wayen am akken xedmeɣ nekk. Tigzi n tmacint, machine learning, d ayen d aḥric di l'informatique ideg ad teslemdeḍ i uselkim amek, ad s-temleḍ i uselkim amek ay yelmed i yiman-is, mačči d kečč ara s-islemden, d netta i wumi ara tefkeḍ amek ara yelmed i yiman-is. Yerna izemmer ad ikemmel ad ilemmed akkenni weḥd-s, sya ɣer zdat, mebla ma tennuleḍ, mebla ma tsumaḍ, weḥd-s ara ikemmel ad ilemmed akkenni, d win umi qqaren machine learning. Dagi, syin machine learning-agi tzemreḍ ad tesqedceḍ i wayen nniḍen. D acu kan, nekkni newwi-t-id s aɛqal n taɣect, itsemma ad as-nemmel amek ara yettaɛqal taɣect n wemdan, amek ara yettaɛqal imesli, la reconnaissance de la parole. Hata wamek, itsemma ncudd gar gar sin yeḥricen n l'informatique, tigzi n tmacint akked la reconnaissance vocale, tsemma machine learning et reconnaissance vocale, voice recognition, nsemlal-iten di sin, nerna-yas-d wis tlata d acu-t, taqbaylit. Itsemma izmer sin-agi n yeḥricen ad ttwaxdamen i tutlayin nniḍen, abeɛda tutlayin timeqqranin, am di teglizit, nezmer ad naf ccɣel-agi. D acu kan, nekni nessemlal sin iḥricen n l'informatique akked tutlayt-nneɣ. Tanemmirt a Kamal, wid i d-yettwalin, twalam acḥal i tecbeḥ teqbaylit, nezmer ad nmeslay taqbaylit s wudem ussnan, akka nezmer ad nmeslay tussna tatrart akka s teqbaylit, d akken nekk d Kamal nettɛaraḍ amek akka ay ilin iseqsiyen akked tiririt s teqbaylit bac kan ad nesbeggen belli d lweqt anda ara yakk iman-nneɣ s annect-agi, axaṭer mačči d awezɣi. Kullec yeshel ma yili lebɣi. D acu akka yawin s aseqsi i d-itteddun, imi d-tudreḍ, tenniḍ txeddmeḍ, tḥuzaḍ akka ciṭṭaḥ si tigzi n tmacint, machine learning s teglizit, neẓra d akken ugad-agi i yessnen akka taɣult-agi neɣ le domaine-agi, annect-agi yeḥwaǧ ayen imu neqqar asluɣmu n yisefka neɣ l'entraînement des données neɣ le training i s-qqaren s teglizit, data training, ur yufan, mačči d ayen isehlen i teqbaylit, acku ur nesɛi ara aṭas yisefka di teqbaylit. Amek i txedmeḍ keččini, a Kamal? Iwakken ad tekkseḍ aɣbel-agi, acu i txedmeḍ? Asenfar i xedmeɣ yebda-d, nezmer yebda-d si Common Voice. Lemmer mačči d Common Voice, ur d-ittili ara. Common Voice d acu-t? D asmel, c'est un site web, c'est une plateforme, ideg imdanen seklasen taɣect-nsen, seklasen tifyar n taɣect, iwakken ad smeɣren le corpus vocal, tagrumma n yisefka n taɣect i teqbaylit. Itsemma nessaweḍ, mi yebda usenfar-inu, yufa-d lḥal nessaweḍ 260 n yisragen, 260 heures. Tura akkagi ɛeddant i 500, plus de 500 heures, tura akka i yellan, mazal yettnerni le corpus vocal n Common Voice di teqbaylit. Imir-nni llant cwiṭ akken ugar n 260, dɣa nenna-yas ad nebdu asenfar-agi, sya ar zdat mi ara yimɣuren, mi ara d-ilint ugar, mi ara d-ilin ugar n yisragen n usekles, plus d'heures d'enregistrement. Ad nkemmel asluɣmu-agi. Syin mi bdiɣ l'entraînement des données-nni yettwaxdam ɣer Mozilla, ar tesbeddit n Mozilla, acku ur sɛiɣ ara allalen i s ara slemdeɣ annect-nni irkelli n yisefka i unagraw-inu. Dɣa yettwaxdam ɣer Mozilla. Yettsemma d Mozilla i d-ifkan allalen i s ara nesselmed, ad nesluɣmu annect-nni irkelli n yisefka. Netta acimi i yella wannect-a? Netta tigzi n tmacint-agi, le machine learning-agi, akka ad telḥu akken iwata, ilaq ad tesɛuḍ aṭas n yisefka, ilaq ad tesɛuḍ des données massives. Pour avoir une taille de données massive, netta yufa-d lḥal nessaweḍ 260, akka i k-d-nniɣ. Tura akkagi wwḍent 500. Mazal nleḥḥu ɣer yiswi n 1200, 1200 heures, syin ar zdat ad nessirem ad nessaweḍ 10 000 heures. Tsemma 10 000 n sswayeɛ. Ma yella qwan-d yiwiziwen, ad neɛreḍ irkelli iwiziwen akk iqbayliyen, anda ma llan, ama dagi neɣ di tmura nniḍen, ad ttikkin di Common Voice i wakken ad nessiweḍ deg iswi amezwaru n 1200 heures, syin ad nessiweḍ iswi wis sin n 10 000 heures. D acu kan, annect-agi ur ilaq, ur yezmir ara ad d-yili alamma ttekkayen yimdanen, anda ma llan, acku d asmel, c'est un site web, i ɣer i ɣer zemren ad kecmen yakk yimdanen. Medden akk, zemren ad d-niniḍ, medden akk ɛeslama-nsen ɣer Common Voice, awi-d kan ad ilin ssnen taqbaylit. Hata, tsemma yal aqbayli, anda ma yella, yezmer ad ittekki di Common Voice, ad yessekles taɣect-is, ad d-yawi ayen umi yezmer i usemɣer n tegrumma n yisefka n teqbaylit di Common Voice. Syin, mi ara timɣur tegrumma-agi, le dataset neɣ le corpus de données vocales, mi ara yimɣur, nekni seg yidis-nneɣ ad tent-nesseqdec, ad tent-id-neddem, ad tent-nesseqdec di le machine learning, i wakken ad d-nessuffeɣ anagraw n uɛqal n taɣect. Hata wamek. Netta, asluɣmu-nni, l'entraînement des données-agi, di tigzi n tmacint, di le machine learning, ilaq ad yesɛu allalen jehden ayendin, yettsemma ad tesɛuḍ du matériel informatique, des GPU, yettsemma am akken i tigad-nni nettaf Nvidia di les ordinateurs, qqaren-asen des GPU, c'est des processeurs graphiques. Mebla les processeurs graphiques ur tezmireḍ ad txedmeḍ ccɣel-agi. Tsemma, deg usenfar-inu, d tasbeddit Mozilla i yi-d-yefkan allalen-agi i wakken ad aẓeɣ ɣer zdat deg usenfar-inu. Hata wamek. Akka, dɣa ad farṣeɣ tagnit a Kamal, tiririt-agi-inek, i wakken-nni ad d-iniɣ i yiwiziwen iqbayliyen, ad tefhmem i wacu Muḥend Ubelqasem akked gma-tneɣ Sliman Amiri, d wigad i iqeddcen deg unnar-agi, zgan qqaren-awen-d, fket-d taɣect-nwen, ttruḥut i wakken-nni ad teskelsem taɣect-nwen, i wakken ad tekcem di tɣerɣert neɣ la plateforme n Common Voice-agi, i wakken-nni ad yili usegrew neɣ ad yili une base de données, tili n yisefka n taɣect teqwa, akka i t-id-yessefhem Kamal. Segmi ad yilin s tuget aṭas, simi tamacint ad tuɣal ad teqreb ɣer tilawt, ad tili am umdan aqbayli, ay yuɣalen tamacint-nni neɣ l'ordinateur-nni neɣ allal neɣ GPS neɣ akken i wen-yehwa, yak ugad, ayen i d-ileḥḥun ɣer zdat, ad yuɣal ad ittissin taqbaylit, ad tt-iḥfeḍ am bnadem. Ihi, d annect-agi, wagi d izen n TQ5 daɣen ad d-yernun s teɣri-agi n Kamal, d Muḥend, d Sliman. Ruḥat, ur ttcuḥḥut ara, ttekket-d akkaki seg wakud-nwen, ad truḥem s aselkim-nwen, i wakken ad teskelsem di Common Voice n tesbeddit Mozilla. Aseqsi kan aneggaru a Kamal, icudd ɣef tasenselkimt neɣ tasnilest tasenselkimt, neɣ l'informatique linguistique, d acu-t uzekka n tutlayt taqbaylit di taɣult-agi? Est-ce que taqbaylit tesɛa azekka neɣ tesɛa imal, un avenir, di l'informatique-agi linguistique neɣ tasnilest taselkamt? Nekkini zemreɣ ad d-iniɣ dakken taqbaylit ad teddu s ayen i ɣer i teddunt akk tutlayin, ar yiwen yimal akk i la nteddu. D acu kan, kul yiwen amek i yezwar wayeḍ. Kul yiwen amek i yezwar wayeḍ. Netta, tɛedda tallit neɣ ɛeddant tsutiwin ideg tutlayt tetteddu deg yiɣmisen neɣ deg wungalen neɣ deg yidlisen. Acu kan tura, ass-agi neɣ sya ar zdat, tutlayt ur tetteddu ara s waṭas deg yidlisen. Imdanen mačči d taɣuri n yidlisen i xeddmen si ṣṣbeḥ ar tameddit. Tutlayt tura, ma yella nenwa ad tt-nesnerni neɣ ad nesseḥbiber fell-as, ilaq ad tesɛu amur-is di tsenselkimt, ad tesɛu amur-is deg umaḍal umḍin, di le monde numérique. Mbeɛd imi lɣaci ssexdamen aṭas tilifun, ssexdamen aṭas iselkimen-nsen, yettma atnin akk ass akked-sen, akk ass qqaren sur les réseaux sociaux s waṭas. Limmer les réseaux sociaux-nni qqaren-ten s teqbaylit, neɣ aɣmis daxel di tilifun qqaren-t s teqbaylit, yettma taqbaylit-agi atan ad tekkes amkan i tutlayin i sseqdacen tura s waṭas, ama tarumit, neɣ taɛrabt, neɣ taglizit, dagi, yettma di tmurt n Leqbayel. Yettma ma taweḍ ad qqaren s trumit, ad qqaren s teqbaylit di tilifun-nsen. Nekkni s wigad akk i ixeddmen tasenselkimt, l'informatique, yettxemmimen daɣenni ɣef tutlayt, nettwali dakken ala l'informatique i s i tezmer tutlayt tura. Tura ur zmireɣ ara ad k-iniɣ les domaines nniḍen xuṣṣen neɣ diri-ten. D acu kan, ma tmuqleḍ imdanen d acu i sseqdacen s waṭas, i ssexdamen s waṭas, d allalen-agi irkelli, d tilifun, d les ordinateurs, d les tablettes daɣenni. Dɣa nesɛa iwiziwen, ddeqs n yiwiziwen, i d netta thedrem-d akk fell-as, i ixeddmen la localisation-agi, asideg, i wakken les logiciels akk i nessexdam ad ilin s teqbaylit, syin amdan ad yaɣ tannumi ad yettwali taqbaylit di tilifun-ines, deg uselkim-ines, ad innam yid-s, ad yaɣ yid-s tannumi. Umbeɛd tuɣal teqbaylit ad tesɛu amkan di le monde numérique, am akken i tt-sɛant akk tutlayin. Hata wamek. Tanemmirt a Kamal, ad d-rnuɣ deg wawal-ik. Qqaren tura, tallit-agi tatrart anda nella, le monde moderne-agi n tura i nella tura, win ur neɣri ara zik, win ur neɣri ara, d win ur nessin ara ad iɣer, ad iɣer akka aɣmis, ur yessin ara ad yaru, d win i meqqaren l'analphabète, l'analphabète. Tura di tallit-agi, win ur neɣri ara l'analphabète, win ur nessin ara l'informatique, win ur nessin ara ayen icudden ɣer tselkimt. Et d netta, kif kif i tutlayt. Tutlayt, ma tebɣa ara ad truḥ, di lweqt-agi di nella, ma tebɣa ad teqqim i lebda, ad tt-id-afen tsutwin i d-itteddun ɣer zdat, ilaq ad, akka i t-id-tenniḍ, ad tekcem deg umaḍal umḍin. Le monde numérique. D annect-agi. Ihi, d tagnit i ɣ-d-tefka tkebbanit-agi n Mozilla, i wakken ad nessemɣer s tɣerɣer neɣ s yifeska i tesɛa, ama d Common Voice, ama Sentence Collector, ama d Tatoeba, d allalen i ɣ-d-tefka i wakken s yis ad nessemɣer taqbaylit-nneɣ u ad tt-nerr deg umaḍal umḍin. A Kamal, atan newweḍ-d ɣer taggara n tadiwinit-inek, ad k-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Ad k-snemmreɣ akter i wacu, acku teɛyiḍ mliḥ, mliḥ. Mi k-d-nniɣ tadiwinit, tenniḍ-iyi-d a Dda Racid ɛyiɣ mliḥ, mliḥ, ṣafi d lechur ur gganeɣ ara, bɣiɣ ad steɛfuɣ ssmana, mbeɛd akka ar taggara tuɣaleḍ weḥd-k. Tenniḍ-iyi-d maɛlic, ad kfuɣ kan, ad ɛefseɣ ɣef wul-iw, ad xedmeɣ tadiwinit-agi yid-k. Ad k-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, ad k-ǧǧeɣ tura ad d-tiniḍ awal-ik n taggara. Deg wawal n taggara, zemreɣ ad d-iniɣ akka kra wawalen, zemreɣ ad d-iniɣ akka kra wawalen, yeɛni, i yersen ɣef wul. Bon, tazwara, ad d-uɣaleɣ kan s awal-ik, Mozilla mačči d takebbanit, yeɛni, tasbeddit, ce n'est pas une entreprise, c'est une fondation. Ad sama kan, ad surfeḍ kan a Kamal, yelha mi d-tenniḍ akka, maca nekkini mmeslayeɣ d Jeff, ur t-id-nniɣ ara di l'émission. Tesɛa sin wudmawen, Mozilla tesɛa sin wudmawen, pour des raisons commerciales et pour des raisons de charité. Donc, tesɛa udem n tkebbanit, tesɛa, amek i tettxelliṣ les taxes akken nniḍen, daɣen tesɛa udem n tesbeddit, la fondation. Bac kan ad t-id-sfehmeɣ. Mais ugar tasbeddit, axaṭer iṣurdiyen ttaken-as-d aṭas, c'est les charités, d iṣurdiyen n la charité-nni i tt-isseččayen, i tt-isselḥayen ɣer zdat. Meɛna tesɛa daɣen une aile akkenni un peu commerciale, neɣ tin i d-icamen iṣurdiyen. Waki kan gar wacciwen kan, ma tebɣam ad teẓrem ugar, tzemrem ad truḥem ar site mozilla.ca, .com. Kemmel awal-ik, Kamal. D acu i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ daɣen, mi d-nemmeslay ɣef Common Voice, dɣa nesnubget-d akk iwiziwen iqbayliyen i wakken ad ttikkin di Common Voice. Nekni akked tesbeddit n Mozilla, yettma deg wayen yeɛnan Common Voice, mi ara yesseklas umdan taɣect-is, nessaram amdan ad yesseqdec tameslayt-nni-ines am wakken i tt-ittmeslay deg uxxam neɣ deg ubrid. Ur ilaq ara ad d-iɣer tifyar-nni i s-d-ttaken dinna. Ur ilaq ara ad tent-id-iɣer, ad iḥers iman-is, neɣ ad tent-id-iɣer, akken ad tiniḍ s trumit, d'une façon standard. Ilaq labd ad d-iɣer akken ihedder netta. Ma yella tḥessem-d akken ilha, nekkini heddreɣ, nekkini ttmeslayeɣ s la, mačči s la, am keččini a Dda Racid. Awufan, wigad i iheddren s la, ad d-sneṭqen tifyar s la, wigad i iheddren s la, kif kif ad d-sneṭqen s la, wigad i iheddren daɣen s ya, am wigad i iheddren s ya, qqaren-d aya, qqaren-d ad tayiḍ, wid-nni daɣen-nni ad d-sneṭqen s ya. Nessaram imdanen-nni irkelli, neɣ iqbayliyen-nni yakk, ad sɛun amur-nsen deg isefka n Common Voice. Timeslayin irkelli ad ilint, mačči ad tili kan une forme standard, yettma, n tutlayt. Ilaq timeslayin irkelli n teqbaylit ad ilint. Muqel kan daɣen-nni nekkini ur heddreɣ ara s ɛa, heddreɣ, jebbdeɣ awal, yettma ad d-iniɣ ad ɛeddiɣ, ur d-qqareɣ ara ad ɛeddiɣ. Kif kif daɣen, wigad i iheddren s ɛa, ad d-sneṭqen s ɛa, wigad i iheddren ur nhedder ara s ɛa, daɣen ur ilaq ara ad t-id-sneṭqen. Nessaram kan labd ad yili d ilelli, ad yili libre mi ara d-ittmeslay daxel n Common Voice, mi ara yesseklas taɣect-is. Annect-agi yesɛa azal annect-ilat. Acimi? Axaṭer ma nxeddem tigzi n tmacint-nni, tamacint ur tessin ara timeslayin n teqbaylit alamma temliḍ-as-tent kečč. Ma yella imdanen ur sseklasen ara tameslayt-nsen, ur ttaken ara azal i wakken, i wamek i heddren nitni deg uxxam-nsen, tamacint ur tḥeffeḍ ara, ur tḥeffeḍ ara annect-en. Ma yella nemsefham irkelli ad nehder une forme standard, tamacint ad teḥfeḍ kan la forme standard-nni. Ittemma s uzekka ad d-yas yiwen ad as-yini uyiɣ syagi, ur t-id-teɛqal ara tmacint-nni, axaṭer teḥfeḍ kan uliɣ syagi. Hata wamek. Ttemma tiɣri-w d annect-agi, timeslayin, c'est une richesse, les dialectes neɣ les accents, s trumit ad d-nini les dialectes neɣ les accents, sɛan azal annect-ilat daxel n Common Voice. Aya, simmal llan, simmal axir. Hata wamek. Waki d izen n Kamal, s tidet, acku ifecka-yaki n Common Voice i wen-d-iqqar belli ma tmeslayem taqbaylit, meslayet s l'accent-nwen, ama l'accent n Uweqqas, n At Sedqa, anda i d-iruḥ gma-tneɣ Kamal, neɣ d Amicliw, neɣ d Awaḍi, neɣ akken i k-yehwu, n Bgayet, n Tubiret, meslay s l'accent-inek, parce que neḥwaǧ annect-nni, ilaq tamacint ad tt-nselkim, neɣ ad tselkim, neɣ l'ordinateur, neɣ tamacint, ilaq ad teɛqel taqbaylit s les accents-ines akken ma llan, akken i d-yenna, ma yenna-d yiwen aya neɣ ala, ad iẓer belli ala akked aya d yiwen n wawal yebɣan ad d-yini non neɣ no. Donc ihi, ad wen-d-iqqar, ma truḥem ad tesselsem taɣect-nwen di Common Voice, meslayet akken i tellam tettmeslayem deg uxxam-nwen, di temnaḍt-nwen, di tmurt n Yiqbayliyen. Akka i d-nusa a Kamal ar taggara n tedwilt, ad k-d-iniɣ i tikkelt nniḍen tanemmirt s tussda, imi tukreḍ-d akka ciṭaḥ si lweqt-ik, tekkseḍ-as ciṭaḥ tezmert-ik, ɣas ulamma teɛyiḍ, tqubleḍ-aneɣ-d, nekkni s TQ5, wid tid i d-yettwalin TQ5, ma yella tesɛam akkaki acu tebɣam ad t-id-tinim, ladɣa nekkni nettqeṭṭu aṭas n lecɣal-agi, annar-agi n tussna tatiknulujit, s lferḥ ameqqran ad ken-id-nqabel i wakken i wen-nefk tagnit ad t-id-tinim s wudem n TQ5. Isya ɣer temlilit i d-itteddun d udem nniḍen, aqbayli, amaziɣ s umata, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.